Samia Allahu liman hamidah. Nyamwingi w'abasiraamu omu rurembo rwa Hoima bakyeera kweshuka aha kishaayi kya Boma okusaara Eid al-Fitr. Allahu Akbar Allahu Akbar. Sheikh Rajab Mugenyi ori disiturikiti Kadhi wa Bunyoro wayebembera Kutuba yaashaba abasiraamu okujaguza omu busingye n'okukuratira ebiragiro by'ediini hamwe na gavumenti. Mukama Ruhanga obukaiso omusomere nabamanyisa nti, Qul bifadlillah, gamba abantu abo ebisembo Mukama Ruhanga abakoleire, wa birahmati, n'embabazi za Mukama Ruhanga nyamwingi, fabidhalika yafrahu, booleke engonzi n'okusemererwa, huwa khairun mimma yajmaun. Mwebale kukoma Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Kandi hati nkwenda kubamanyisa nti politikisi zikahwa, tugaruke mu nkurakurana, tugaruke mu kwombeka eihanga, tugaruke mu kuseera esente, tugaruke n'okujumbira puroguraamu za gavumenti. Ogu yaabaijusya okushomesa abaana aba eby'ediini n'eby'amashomo g'eby'obwegyese bwa gavumenti. Patrick Isingoma ori omuny'ishengyero wa Hoima East yaashaba abasiraamu okukora ebintu by'entunguuka. Omugandi Sheikh Musa Baruku ori disiturikiti Kazi wa Kasese yaashaba abasiraamu obutajaguza ekirenga bakahendera banywire n'amarwa ekintu eki ediini y'obusiraamu etarikwikiriza. Yaabigamba aha muzigiti omusya omuri Kasanga A, Nyamwamba Division, Kasese Municipality. Agamba ati, Tusanyuke mu kulya n'okunywa, naye mu ebyo Katonda bye yatukiriza. Tetugenda mu kusanyuka nga tugenze mu kunywa omwenge, tugenze mu kwenda, tugenze mu disiko, awo tujja kuba twonoonye ekisibo kyaffe era Allah subhanahu wa ta'ala wetuli esaawa eno Allah subhanahu wa ta'ala amaze otusonyiwa. We were able during the 30 days of fasting to avoid evil, to avoid sin. So this means we can as well change in, the, in, in our entire life. For the rest of the year, we can still become good practicing Muslims. Okusaara oku kwahikwaho abeebembezi batari bamwe na bamwe. All the Muslims for going through the Ramadan season, for putting all their all in praying, and also those that have given out sadaq, that is alms giving. I say thank you. Alhamdulillah Rabbil Alameen in Kasese tusiibire kurungi twasiibuka kurungi the weather as you can see is very moderate. Nsaba abasiraamu ffena tubeere bawombeefu olunaku luno olwa Iddi ate ne tusabira n'abasiraamu bannaffe abali mu Iran abafudde abaana bona abaafa bwe bulumi bwe tulina ffe ng'abasiraamu b'e Kasese. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto na Gilbert Muhanguzi.